Madam, ndifunso. Kodi ngekeza muthu akulanda 300,000 kwacha pa mwezi. Asana mdule msongo. Masamu ake zimaenda bwanji. Kotero kaseka ko ndikafila ndidase. Koma tumukuvutika ntaoni munamu. Ya. Mwana wetu wangono kala mfu. Omanda kusoba masamu atala mwe. Anda huko. Kwa nini alipanga sobe samwe? Kwa nini unose na PFT okauka? PFT. Professional food distributor. So, if your salary is 300,000 kwacha, it means your 5% contribution is 15,000 and your employer will pay 30,000 kwacha. Zamveka? Ajambu. Ndio kuti ndino. Ajambu. Acabate ndio amai. Madam, na practice ni sema tola zinyala. Kulima bwana asamatile kuvutika kupita kubwela. Bini yaoni kidenza. Jambo liwana. Afuto. Kuno nkumbali. Koma kamwana kacha masamu ndeka mata. Ndipo zimaita kukoma, zimawafika bwino kangama fotokozi. Ino. Zamavuvu zijalo zinali nthawi ya kusaziwa zimene ziti nkangopanga. Koma panopo madamu ajanedu wapatsa ulemu wawo ngati aphunzitsanga. Panopo nde muona Noria wosinthika okonda sukulu. As I finish, remember that there is mandatory occupational pension scheme and voluntary pension scheme. In mandatory occupational pension scheme, every employer has to ensure that employee is a part of the pension fund. Zikumveka? Za pension yokakamiza zamveka madam. Iwe akuti ni mandatory tu. Takachitewe. Madam ndimafuna ndiziwe kuti okay. Ndifuse ndikufusa mwale. Samson arakarancho sanchito. Nde akoza kumapitisa bekusunga ndalama za pension. Ndizotheka mutha uchotsa ndalama zanu kuchokera ku mandatory pension scheme ndi kuyika ku voluntary pension scheme. Ndiye madam, ndizotheka munthu ndalama za pensions kwa mana akaza. Ase tazifusa kumafusa anzera ase. Madam, ndalama zanga za pension ndikhoza kuyambira business yakatake. Pension is there to make sure that you live a comfortable life after you retire. Sizokwalilira mitala. Mambo yoendapo. Madam, kodi ne mandora ngati munthu ogulukushe? Ndio ogulukushe. Hai. Koma zikumveka umbeyo ko. Zikumveka madam. Class dismissed. Madam, do you have time? Ndili ndi mafunso kwa nkhani ya za insurance. Okay, dear go sister. Musakaiki palupo. Sabadama tiphunzira za general insurance. Mukatifunsa ine kuti ndadziwa bwanji. Ine mesa ndi wa security chief protocol pamalopa. Olomuleti mukafunse madam. Akuza ndi sabadala mawo. Nkhani yake ndi ya insurance. Eru. Koma tema ndikaya. Kudi patopezeka mwayo yopereka kumoni. Ndikufuna ndipereke moni kwa nzanga pabawo akuyenda amulotoni ndi awa tema ndikaya. Tambo imani ndikumbukire kaya. Awa akulu mutu aja amasaya awaja. Kuchokera pa series imeneyi think pagambidwapo zinthu zikapo ndimafuna ndikunikire pambali ya ma contributions ija akuti tikakhala kuti tili pa ntchito mwezi ndi mwezi tikuyeneka kudulidwa 5% kusalary kwathu, 10% amayikapo ndi a employer kuphatikiziranso ku account ya inu member kapena titi employee wa pa ntchitoyo.
akadula zimenezi pamwezi paja ndalama zija zimabwera kwa ife ma pension administrator kuti tiziyendese mwadongosolo ndikuzika pa investment market kuti zizikakhala ndi ma returns kumene kuja ndikumakulisa ndikumapezeka kuti tikulowesanso ma returns aja kuma account kwanu, ma account aja ndikumakula kuti kutha pasiku pamene tikuzafika kuti pamwe wathu wopuma kuti titi retirement tizakhale ndi benefit yoyenera ndithu yayikulu imene it will give us our financial independence pa nthawi imeneyo kuti tizakhalire pamenepo podalira as our financial base. Nde makulidwe amene wawa ndimangofuna pa nthawi pano ndingoperekapo ngati chisanzo kwa ife imene tikupangalani mafandi. Ife tinayo fund yotchedwa kuti Ufulu Fund, imodzi mwa mafandi amene timayendesa imene yakhalisa kwa nthawi yayitali kutenga ma returns amene takhala tikupanga declare chaka ndi chaka pa fund imene iyi. Mwachisanzo titakhala kuti pali member wokuti pension contribution yake ija akamudwa 5% yake ija plus 10% kukwana mwina total 1 million yalowa pa January paja. Kungotengera olo imodzi yokhayo yolowa pa January titawerengesera ndi ma returns kusafika pa December 2023 kusonyeza kuti 24 years imene iyi kukula kumafika mpaka na 130 million. Nde panokha mupange chiganizo amenepo kuti tsopano munthu yemwe atakhala kuti yakuyendera mwa ndondomeko yomapanga contribute mwezi ndi mwezi ndalama zinakakhala bwanji after 24 years, because our average working period time kumalawi kuno ndi about 30 years give or take. So apa mangofuna ndionese mwachisanzo kuti mezingakulire malingana ndi zimene tinapangapo declare mbuyomo zingakhale moteromo wa 1 million mwezi umodzi pa January 2000 kukula kufika mpaka pa 130 million. So olo zikhale kuti ma contribution aja ndiochepa koma ngati akupangidwa mwezi ndi mwezi, I think imene ndapangira example ili ikukuonesani kuti ayi pali phindu lalikulu ndithu pa retirement kuti tikamazafika moyo wathu opuma tizakhala ndi ndalama zenizeni and tizikhala tikupangabe mwandongosolo to ensure kuti tikupereka ma returns abwino kwa ma client athu to allow them to have that financial independence when they're in retirement, kuti azapume bwinobwino kumaona kuti akusangalala osavutika kuti akagwirire ntchito ndalama imeneyi. Kufika pamenepa ndafika pamene ndimati pomaliza ine wanu Lumbani Nyirenda, Nicol Pensions, zikomo.